يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita, Bapak yang mewakili Bapak Bupati Kabupaten Soppeng, dalam hal ini Bapak Kesbangpol. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, Bapak Pimpinan Pondok Pesantren Yai Perguruan Islam Ganra, yang saya hormati dan saya muliakan alena Gurutta Al-Mukarram, Wakil Rektor yang sempat hadir bersama kita, para alim ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus para ulama dari Baznas. Alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Yang saya hormati dan saya muliakan, yang mewakili Bapak Camat Ganra, dalam hal ini Pak Sekcam, dari kepolisian dan juga Bapak dari TNI, seluruh pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan, wabil khusus pelaksana kegiatan peringatan Maulid pada malam hari ini. Saya mohon maaf karena mungkin sebenarnya dari lama minta jadwal, tapi hanya yang kosong malam ini. Panitia kasihan beberapa kali menghubungi saya dan saya mohon maaf karena memang jadwal sebelumnya itu agak padat dan ini sebenarnya pun saya hanya jadikan sebagai waktu istirahat karena 14 hari di luar daerah, hanya 2 hari di Sulawesi Selatan, kembali lagi keluar sampai nanti tanggal 23 baru bisa kembali. Jadi alhamdulillah, syukuruki ya wenniwe kaki bersilaturahmi dalam acara peringatan Maulid. Tabe, itu mic tadi sudah, ya, agak kecil ini. Satu, ya. Jadi satu. Satu. Baterainya sudah ganti ya? Satu. Oh iya. Sebenarnya peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita laksanakan pada malam hari ini, engkai Satu. Satu. Ini menjadi momentum untuk paddupai tanra pappuji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu tau mammaulu'e sitongenna makkuragai pakengka pangkaukeng iya weddingnge nassabari naporio rennui Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, nawedding tama suruga. Iyaro yakkatai. Jadi iyaro ko to mammaulu melomi sarekkuammengngi Puang Allah Ta'ala nawedding namaseiki, Nabitta weddingngi nale syafaatna matu. Satu. Satu. Ai, madenni per. Jadi, engka tu dua tellu silessureng selletta de namaulu. Engka. Jadi, iye jamae jama-jamangnge wennie, de na iya manenna umma sellengnge sapaka makkeda makanja. Jadi, engka mangga iya maulid e adalah bid'ah. Na iya ko makkedaki bid'ah, pasti cappa'na neraka. Nasaba hadis itu, "Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar." Sininna anu barue apusang, na iya tau pusang tama ranaka. Jadi, iyaro tau mammaulu'e ko nangga'i bid'ah, berarti peringatan maulid yang kita laksanakan malam ini adalah peringatan iya weddingnge nassabari na to tama ranaka. Ko iyaro pendapat ipake. Iya. Jadi, makanya, upapahangi memang ini. Tapi magi na de nammaulu. Nah, ini penting saya luruskan. Nasaba mitaui pigau jama-jamang, aja kamma nassabari iyaro natama ranaka. Ye. Iyaro tau mammaulu'e pakangkai jama-jama deceng untuk sarekkuammengngi nalolongeng pammase siba syafaat, nawedding tama suruga. Iya tosi tau de'e nammaulu, mitaui pakengka jama-jamang, iya weddingnge nassabari natama ranaka. De'ga wedding pasala, Pak. Iyami nasala, narekko iyaro najamae naseng cocok. Napasalai ijamae, amappangewanni tu. Kan makkiro. Jadi iyaro idi de'e tammaulu aja na. Tapi iyaro idi mammaulu'e, ammauluni. Iyami nancaji sussa, iyako iyaro de'e nammaulu, nasengngi isa neraka. Ah, mappangewanni. Nasaba iya to mammaulu, apa meki tama suruga. Iya le nampai de nammaulu, apa mitau tama ranaka. Kan makkiro. Meki ke mappangewang, aja na. Tapi iya ko to melo mala dasar, Pak. Saya itu tidak terlalu pakai dalil. Akkalan negara istilahnya kehidupannya napita. Iya ko iya mammaulu'e, anu nalaknat Puang Allah Ta'ala, bid'ah, nacecce Puang Allah Ta'ala, nacecce Nabitta, tite gare jolo tau panritae mammaulu'e, niga? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pammaulu, macconni maccara mammaulu. Gurutta Kali Soppeng, mammaulu. Gurutta Kali Bone, Junaid, mammaulu. Gurutta Saada, mammaulu. Sininna tau panrita-panrita wallie, iya engkae ko Sulawesi, mammaulu maneng. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, mammaulu, mammeraja, mabbarasanji. Iya kene iyaro jama-jamangnge bid'ah, na tau-tau najama, berarti ko naceccei Puang Allah Ta'ala siba Nabitta, de namungkin Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mancaji walli. Ko naceccei Puang Allah Ta'ala. Namancaji walli Gurutta. Akaramakenna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle dua telluni uruntu. Saya keliling ke Indonesia, beberapa tempat, itu luar biasa. Kalalo muridna Gurutta demi nameko napodangi asenna, makkeda aja tapau asekku, Pak. Nautus Gurutta tellu taungngi magguru ko Mangkoso, diutus ke Kendari untuk mengajar. Yaleng kitta Riyadus Shalihin ko Gurutta. Suro mappagguruang, aga napau? Puang, de wissa bacai. Kitta gondolo yalengi. De wissa bacai, pekko carana mappagguruang? Makkedai Gurutta, gare napodangi, bawani. Oto ko tengnga benni massempajang sunna, mubukka-bukkai, aggurui bacai. Iya ko subui appagguruanni. Apa yang terjadi, Pak? Lettu yokkoro, nabukkai kitta'e tengnga benni massempajang sunna dua rakang, pas nabukka kitta'e engka ti gurutta tudang okki yolona. Gurutta bacangngi. Nappa napodang makkeda gangka iya muappagguru matu. Wenni pemenna engka si gurutta. Mateni gurutta natuli engka mopa malao lisu pagguru. Lettu temma iyaro kitta'e. Itu waliullah. Wettunna mate gurutta, jasadnya hilang di kubur. Nasaba gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara Pasuru. Dan saya diberitahu langsung. Makkeda tu gurutta teddemi mattokko kalabong. Itu waliullah. Mammaulu, mammeraja, mabbarasanji. Iya, jadi iya ku ilaknati pammaulu'e, pabberajae, pabbarasanji, Pak, dena nancaji wali gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Dena nancaji wali gurutta Kali Soppeng, dena nancaji wali gurutta Kali Bone, gurutta Saada Sengkang. Itu luar biasa. Okkoni ro mala kale barakang. Aja na tapake jodda lele makkeda kenri aja na to macanne. Iya manna ro tapake. Dah, maka gampang. Tania na bicara hadis ipake ko makkero, Pak, pakkita mata na tala ukuran. Apa manassa moji tu tau lana la, Puang Allah Ta'ala maja mate anu. Itu. Pokoknya rumah kita. Makanya anak-anakku yang pondok pesantren, kuncinna sitongenna, barakkanna yasengnge atuo-tuongeng lino, okkui tau panritae, okkui gurutta, sibawa ko tomatoatta. Ini tuh. Satu. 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 Jadi, ya, perlu lolong barakka di situ. Peringatan Maulid. Magi na to mammo, engka kan kedua istilah, Maulid sibawa Maulud. Iya ko tomatoatta riolo makkedani mammaulu, de nakkeda mammauli. Magi nakkeda maulu, iya ko maulu nabitta, iya ko maulid esso jajinna. Sisala to? Peringatan Maulud Nabi berarti peringatan terhadap Rasulullah yang lahir. Iya ko makkedai peringatan Maulid Nabi berarti peringatan hari kelahiran Nabi, wettu jajinna. Iperingati dua tu, Pak. Iya ko wettu jajinna Nabitta iperingati dengan puasa. Makanya to mappuasa ko sining. Saba esso sininna jaji. Kaya matore podangngi Nabitta, magi tappuasangngi esso sining. Maka Nabitta, karena saya lahir hari Senin, yang kedua karena hari Senin adalah hari wahyu pertama turun. Makkiro. Jadi, iya ko meloki mappuasangngi esso jajiangenna Nabitta, meki mammaulukangngi Nabitta, maulidkan Nabi setiap hari Senin puasa. Iya ko meki macciori Nabitta, nah, liangngi. Iya ko meki macciori Nabitta, mammaulukangngi esso jajiangenna, maka tappuasangngi esso jajiangetta. Esso aga tajaji. Iya ko Salasa, puasa Salasa. Iya ko Araba, puasa Arabaki. Iya ko Kamisi to jaji, puasa Kamisi. Karena Nabi puasa pada hari kelahiran. Tasappa iya esso aga tajaji, tapuasa tu. Itu mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Ciddimi haddesa dua hukum. Iya ko engka tau mappuasangngi esso jajiangenna, insyaallah degaga lasa solangi watakkalena. Itu sudah diteliti ulama. Itu puasa tirakat. Iya ko ciaki nakenna asam urat, rematik, kolesterol, tappuasangngi esso jajiangetta. Esso aga tajaji. Iya ko Araba, puasa Arabaki. Iya ko Kamisi, puasa Kamisi. Itu mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Mega po tu tau esso Arabana jaji mappuasa siningngi. De nasalah, iyaro puasa siningnge puasa sunnah kelahiran Nabi. Tapi iya ko tappuasangngi esso jajiangetta berarti mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Makkiro. Jadi ini penting. Dan Kiai Hamid Pasuruan, ketika saya bicara dengan cucunya, aga napau, makkeda itu Abba selalu puasa di hari kelahiran dan hanya dua kali demam kemudian meninggal. Jadi barakka'na itu puasa esso jajiang. Cuma kadangkala idi de nirissa kada esso aga to jaji. Iya, itu mawatatto. Karena tidak bisa. Ya, ko de tissengi, ya cukup berpuasa pada hari Senin. Iya ko Kamisi, tabe, paling aro nagetta suara iya. Iya. Terlalu tinggi anunya. Satu. Mohon maaf, Pak, Bu, karena mic ini nagettes suara, terlalu tinggi magnetiknya. Jadi saya mohon maaf tidak bisa pakai, walaupun maraja saddanna tapi terlalu tinggi magnetiknya. Jadi kita penceramah itu hati-hati karena jadwalku itu pas rapat Ramadan sudah tidak ada kosong. Jadi hanya 2 hari sebelum masuk Ramadan saya kosongkan. Jadi makanya saya harus hati-hati pakai mic, nasaba suara kadang. Jadi iyaro sitongenna Nabitta, Bapak Ibu sekalian, manessa modi? Iya, saya coba-coba untuk pelan. Iyaro Nabitta sitongenna massebbu pamimpi jaji yolona Nabitta. Ribuan. Massebbu to pamimpi jaji imonrinna Nabitta setelah Rasulullah wafat. Tapi anehnya, de managaga pamimpin okko majjutai massebbue pamimpi jaji iperingati kelahiranna. Rata-rata amateangenna maneng iperingati. Haul. Kan? Gus Dur haulnya, Soeharto haulnya, Soekarno haulnya, Kiai Hasyim Asy'ari haulnya. Haulna manengmi, amateangenna manengmi. Na dua mi tau lino, Pak, iperingati kelahiranna, Nabi Isa mi siba Nabitta. Nabi Isa iperingati dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Magai? Makkeda tau panritae, na Nabitta memang tomi tu tau mate, de namate. Tegere. Iya, Nabitta mi tu tau mate, tapi de namate, nasaba satu-satunya manusia yang diberi gelar Al-Mustafa, bukan almarhum. Oke. Jadi iya tu Nabitta ko matena, de nakkeda almarhum, makkeda memang toi Al-Mustafa. Makanya kikiringangi Fatihah Nabitta, makkedaki, "Ila hadratin Nabil Mustafa." Itu perintahna memang toi Jibril. Beri nama Rasulullah dengan Al-Mustafa. Jadi narekko ikiringangi Fatihah Nabitta, pakai Al-Mustafa. De tu to makkeda almarhum. Satu. Yang kedua, di sini ada Pak Kiai. Beliau tahu dalam ilmu gramatika bahasa Arab, dalam kaidah nahwu saraf, iya ko makkedai bahasa Ara'e alaika, berarti engka tu hadere. Kan begitu. Dena mabela. Istilahnya siunra itu. Na iya ko ibere sellengnge Nabitta ko sempajangnge, aga ipau? Makkedaki, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Tegede. Isi salah tu. Makanya itu nakkeda tau panrita pattasawufe, aije mubere sellengngi Nabitta ko de mupahadere. Mau mammulani tu mawatang iya. Pak, iyana tau melo na mappikiri makalele maderri naso jama-jamanna iya tu. Padahal sebenarnya de tu namaraji, Pak, Bu. Yang penting risseng metodena. Jadi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Kan pakai alaika kono. Iya makkeda, iya ko makkedako mate Nabitta, mestinya de mupake kalimat alaika. Nasaba sisalai. Kako makkedaki, "Assalamu alaika," engkai hadir. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, saya retas dulu ini. Iyaro Nabitta, dua memetto. Engka narampe ko Korangnge, makkeda, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Na Puang Allah Ta'ala paui. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Telah datang dari Tuhanmu." Engkai pole ri Puammu, "Qad ja'akum minallahi nurun," cahaya, tappa. Baru wa kitabun, dan kitab yang menerangkan. Jadi engka tiyolona kitta'e. Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur, imonri manengngi. Engka ko yolo pakengka kega? Nurun. Iyanaro yaseng Nurun Muhammad. Iyana dalelena Nurun Muhammad. Jadi, "Qad ja'akum minallahi nurun," telah datang dari Tuhanmu cahaya. Iyanaro narampe makkeda, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Tungka-tungka sewa-sewa polokki nurna Nabitta. Namo tu idi, polokko tokki Nurun Muhammad. Namo anrewe, Pak, polokko tu Nurun Muhammad. Engka ko hadesa qudsi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul makhluk." Seandainya tania iko Muhammad, katellu napakkoli Puang Allah Ta'ala, de upancaji sewwa-sewwa ri lebo'na tana. Aga maknana ko makkiro, pada ko makkedaki, na de ubangung iya tu bola kene tania iko na. Yaregi makkedaki na de walengi bantuan iya tu ko to sikolangnge kene tania yanu. Berarti iya miro nakkitai, napole iyaro. Iya Puang Allah Ta'ala de gaga melo napakengko ko lebo'na tania kene tania nabitta. Yang ketiga, yang keempat, aga je kemuliaanna nabitta. De gaga aga-aga nassuro Puang Allah Ta'ala le yolo jami kecuali salawat. Massempajang ga Puang Allah Ta'ala de? Kade, puasa de to. De gaga parenta, tapi cidi bawang. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Alena jolo Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lokko nabitta. Nappa nasuro to mateppe'e. Jadi iya idi ko de tassalawa ina tau makunru tongengngi. Pak magi na Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna maddiolo. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lao ri nabitta. Makkeda aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Salawatna Puang Allah Ta'ala pappassalama lao ri nabitta nennia umma'na. Kan makkiro, jaminan iyaro. Kan nabitta tau salama, Pak. Maderri tu engka tau makkutana, makkeda maje millau doang nabitta salama, na manessa salama. Na de na pura janci, de na tabbukka pintunna suruga Muhammad ko tennia iko bukka. Nappani sininna nabie, yale mana kesempatan millau doang dan langsung diterima. Sininna nabie, 24 nabi dan rasul dan sebut lalenna Korangnge, ada lima nabi pilihan yang disebut dengan ulul azmi, diambil lagi dua Nabi Isa dengan Rasulullah, tapi iyaro sininna nabie, yale mana kesempatan millau doang. Permintaan satu dan pasti dikabulkan, tapi Nabi tidak minta. Nabitta bacca diddinna, Nabi Ibrahim yale, hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Yang paya dempara tamo ko api de nanre api. Mapallamo api tapi macakke i wattunna Nabi Ibrahim tama. Jadi sipa'na mi tu api mapella, tapi iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Sipa'na mi pisoe makkira, iya ko leggai sipa'na de nakkira. Jadi de nakabba tu tau panrita riolo, ileggami sipa' makkasolangnge. Yo kuidi pake akkabbangi sapa. Na iya ko pake akkabba pa na tarasulu paja jago. Nah, makkiro. Jadi iyaro isappa makkokkoe, aga nassabari nawedding de nakkasolang iyaro anu engkae wedding makkasolang. Ilmunna Pak Kahar, Gurutta Kali Sidenreng. Wettunna sibawa Pak Kahar Musakkar. Lai tembak okko tentara, siddi palato tentara tembak, sipadduami gurutta. Makkeda gurutta kemu, iya ko mate ka Kahar mate tokko. Makkeda gurutta Pak Kahar, iya ko mate ka mui mate tokko. Sikande gurutta, naitembak, siddi palato tembak, icappu mani pilurunna tenapa paja mattembak. Paja mattembak tauwe, engka mita tongnge gurutta sibawa Kahar Musakkar. Iya Pak Kahar, sabbo maneng palona lettu sularana. Iya gurutta degaga marigaga pakeanna. Makkeda gurutta kemui gare, wae, kanja pa pakeammu Pak Kahar. Makkeda Pak Kahar, yase, poi ko bangkamo ya waju juppe, ko dia tu ga marigaga. Enaro nakkeda aga mupake, makkeda to mappasilolongeng. De upagguru, ko de mupagguru. Jadi mappasilolong. Makkeda Pak Kahar, witano na senjata ero, natodongka lokko idi sebelum mattembak, lo wettokengngi ati makkeda ero senjatae taumi makkibuai, ya watakkaleku Puang Allah Ta'ala. De namungkin akkibuana Puang Allah Ta'ala isolangi ko taumi makkibuai. Lai tembak wajujunna mi sope apa tau jai. Itu akhir. Makkeda Pak Kahar, aga tosi peko mupake ni? Makkeda gurutta Kiai Haji Gunung Yusuf Kali Sidenreng, lo witano na senjatae wettokengngi ati makkeda namo massiddi sininna antae melo solangika, narekko de napakkelori Puang Allah Ta'ala tettaka salama. Iya, namo wajujunna de to nagessa kilori. Ciddi keyakinan, ciddi mabbosseu. Tania baca. Namo iya miro tapake, Pak. Pakeangi iyaro, tapi yakin pa tauwe, iya ko de na yakin, de na jaji. Yang paya gurukku napoda memang. Makkeda iya ko mammotoro ko na, mappalari oto ko, iya ko lari 70 mi panobanni lao ko 50. Tapi iya ko lari 20 na penre siseng 110. Setengah ka, magi Pak Kiai, nasa iya ko lari 70 ko mu kecelakaan mapeddiko. Tapi iya ko lari 100 ko 20 mu kecelakaan, de mu mapeddi, Pak, mate no. Ya. Jadi itu pesan beliau. Dan itu ilmu, Pak. Aga isa'na iyaro, beliau itu tidak tertawa saya menyampaikan. Makkeda ena, okki tu keyakinangnge monro. Iya ko mabbala ko yakin memang tokko. Aja mutuli mabbala, nara soro aja. Pattetta metti timu, abbo sewa memang tono nappa jokka. Itu. Jadi itu caranya ulama mendidik kita. Pokok pura silari 60 nosi ai pajai bawang. Itu. Makanya itu, Pak, saya tadi tinggalkan Sidrap 5.30 ya. Jadi, alhamdulillah bisa tiba sholat Isya di sini. De' to malessi, tapi de' sambung. Saya dapat berkah dari gurutta, maka de' ko meko jokka na de' nakenna bosi. Alhamdulillah, okko mana nappa engka bosi-bosi cedde. De' to na marica. Pertama. Maka di gurutta, iya ko ciako nakenna bosi, salawat ko meko jokka. Garis iya ro laleng melo imo. Dan itu yang saya pakai. Jadi alhamdulillah, kecuali mereka di gurutta bosi memang inappa ko jokka de' jamin. Tapi iya ko de' to na bosi na garis. Pura pi bosi ko tumu lalo. Atau laba ko na bosi, itu barakkana salawat. Pada gurutta ko kitanae garis itanae, ko engka tau mammotoro naleppo asu, demi tu naggarisikang salawatna Nabi. Ya ko meko jokka salawat ko nappa mugaris, salawat pokko nasa gurutta. Ya salawat pokko, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya biasa salawat pokko. Jadi gaga Sayyidina. Maka dawami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya ko engka asu mabboka setang, biasaki mangkalinga to? Kada au. Aja tarukkai. Akkeda banni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mamekko ya. Ya bami tu baca pakai. Engka olokolo mangaru, ya tomi tu napake tau. Iyanatu namega makkeda gurutta salawat pokko. Mega gunanya itu, tapi de' wapagguru maneng. Iya. Cukup iya naro tapake. Iya itu salawat luar biasa, Pak. Iya tu panrita riolo salawat mi napake, tapi atas siaga nabaca. Kadang 10.000. Yo pidi melopi sogi to massalawat. Yo polena memang salawat ikhlas. Mahabbah. Pokokna nabaca memang toni. Nabitta pamalengi barakka, Puang Allah Ta'ala pamalengi barakka. Na de' tu gaga wedding rubai nasibte, Pak, mancaji makanja ko majai kecuali salawat. Magai, Madinah na onrong paling makalelleang, tapi nonroi tama Nabitta langsung subur dan itu diberkahi oleh Allah. Makanya ko engka kampong de' na memang madeceng, suruh orang-orang bersalawat di situ. Makanya Afrika itu maulid 6 bulan. Tempat Afrika itu gersa de' gaga, namo serri de' tu na metuo. Enneng mi uleng nonroi mammaulu, apa yang terjadi? Semua rerumputan tumbuh subur di situ. Barakka'na tu salawat. Ita sakkamnya tu salawat, makanya tu gurutta makkeda ko lo ko mite asemu assalawat moko ji, accanne moko ku bacangi salawat. Aja tu lima dareke kada, nanre si balau, nanre si ula manusia. Aja mu dareke pasti dakka manammu ya tu. Ya tiap ampai maggalu de' nengka wadda cibalau. Boleh suasana foto. De' nengka wadda cibalisu, de' nengka. Makkeda gurutta napassidakka iya tu ko nanre. Biasa podakka-dakka, aga ibaca-baca na de' nanre balisu assewe naseng. Ajana. Dalle'na nia tu ko nanre. Ka ko nanre maneng naseng dalle'na maneng. De' ulle tangi dak iya itu. Jadi itu gurutta. Jadi tawakalnya itu luar biasa. Kemudian, Nabitta nakkadaki, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Berarti engka jolo napancaji Puang Allah Ta'ala yolo sebelum ale mallahirenna Nabitta, kan paccappureng itu. Iyanatu nakkada pattasaupu Ogie, tau Soppe, tau Wajo, tau Sidenreng. Mega mattareka makkoro, makkeda iyatu Nabitta, nabi pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Tu mega. Jadi Nabitta tu pammulangngi ri hakikie. Yasengnge hakiki, okki nur e pammulang. Apa Nabi Adam na wettunna melo kawingi Hawa okko suruga, maharna tannia dui, tannia ulaweng, salawat mi lokko Nabitta, akka 11. Jadi iyatu maharna Nabi Adam lokko Hawa, salawa akka 11. Pertanyaannya, salawa aga napake Nabi Adam nala mahar? Iya ko iyatu naisseng aroanewe, naisseng makkunraie, makkedai tau panritae, iyanaro yaseng salawat nikah batin. Iya ko iyatu nabaca tae, nappai mannia kedo sala lakkainna nisseng memeng. Tapi de' bapak guru ngiro. Sapa? Makanya itu salawat yang kedua, engka pake Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya itu sering pakai Sayyidina, kecuali nak salawat pokoknya. Ya ko Allahumma salli ala Sayyidina, utari Sayyidina. Pak biasa nampara gurutta. Massalawa'ki na de'ni tari Sayyidina. Aga napau? Naseng tari Sayyidina. Apa iya je tu ko makkeda bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," de sakala Muhammad niga je tu muaseng. Maka je tega Muhammad, Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, Muhammad ya, Muhammad ya. Iya ko makkeda ko, "Allahumma salli ala Sayyidina," pasti Nabitta mujello. Karena tidak mungkin yang lain. Iyanaro nakkeda tari Sayyidina. Pak, ko makkeda bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," ala Muhammad niga je tu muaseng. Gitu, gitu. Jadi saya pakai itu, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Itu kan fi'il mudhari. Tapi engka salawat ipake ko to mabbarasanji to pakkedde, makkedaki sallallahu ala Muhammad. Sisala. Mana to makkeda sallallahu ala Muhammad? Itu fi'il madhi, bentuk lampau. Nasaba sebelum ipancaji ale mallahiranna Nabitta, nurna isalawati, iyanatu nakkeda salawat Jibril. Iya ko makkeda te kega yaseng salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Aga gunana iya? Iya nengka aga-aga cia tarala, iya tabacang. Komi balu. Taniakengngi tillaui barakka'na tabaca kasi insyaallah. Tana cia tarala, bola cia tarala, kendaraan cia tarala, anak dara cia tarala, janda cia laku. Iya tu tapake. Iya. Mabbangungi na cia selesai. Engka pembangunan na tersenda, tasuro itu bacangi. Salawat Jibril. Kasisa, insyaallah. Jalan itu. Engka pesantren de nasiaga muridna, suruh amalkan itu setiap subuh. Kasisa bu napa nasalai. Insyaallah. Napolei tau iya tu. Cuma kami biasa napodang gurutta, dan itu yang saya pernah amalkan di pondoknya gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum, 24 santrinna utama, tapi sempat tembus 400 lebih baru saya keluar. Dalam jangka tidak cukup 10 tahun. Oleh kama guru gurutta Kiai Khalik, nalengnga paddoangeng. Makkeda engka tu paddoangenna, onronna ipake termasuk masigi. Engka masigi de namega pabbere jama'na. Tassipolo sapmi, tasuroi mange baca iyaro keppaku pura massempajang issa. Akkeppaku pura massempajang subuh, insyaallah. Turu teko tu mabbere jama. Aga iyaro? Donna Nabi Ibrahim wettunna nataro anakna Ismail okko Mekkah. Itu. Jadi donna Nabi Ibrahim wettunna nataro anakna Ismail okko Mekkah. Kampong mate, degaga tau tama, degaga gaga tuo-tuo koro ri lalenna, tapi nabaca Nabi Ibrahim onrotona sininna tau linoe memang lokko. Anrewe engka maneng tama. Makko mani batena petugas ko bandara lawai makanangnge na laba mui bajabu. Laba mui wette balewe. Engka mui tajulokae laba, padahal makko mani batena lawai. Magai donna Ibrahim. Ilawa tauwe lao Makka ibatasi, lalo luar negeri si maccenne tama. Magai donna Ibrahim. Makkeda gurutta, nengka pesantren macce, bacangi. Nengka pabbere jama de namega ko masigi, bacangi. Bu Imang, tasappa iyaro, de upodangi, sappa. Akkeda donna Ibrahim wettunna nataro Ismail okko Makkah. Engka tu, lima lappang iya tu. Tasappa iya, de nawedding appagguruang. Termasuk narekko tau mabbalu-balu, iya to tu napake. Iyana de namelo natamai pangelli onrongnge mabbalu-balu, pake iya. Makkeda gurutta, iya ko muamalkangi matteru iya tu, iya tosi ko pabbalu-balu, iya ko namelo ibukkai. Iya ko tettong ko tiolona pintunna, iya tu jo nabaca nappa nabukka. Iya ko purai natutu, iya to tu nabaca nappa nasalai. Tabbekka tellu. Makkeda gurutta, iya ko iya tu mubaca namo mututu pintumu mattaja to tau. Ko pabbalu. Tapi de paggurung, tasappa. Iya. Mappamulai suratul Fatihah, tasappa lettu ko surat Binnas, insyaallah taruntu. Tamanya mamoja makkokkoe to. Engka Ustaz Google. Tettanai bani Ustaz Google. Demi na cocok ko pole ko iya. Iya. Saya bukan diijazahkan untuk mengajar itu, tapi diijazahkan untuk memakai. Jaji de lo paggurung, lo podammi, maka dokke tasappai. Jadi saya punya ilmu itu ada ijazah langsung, ada ijazah yang memang diijazahkan tidak untuk diajarkan. Ijazah ipake mi. Ya wakkada de wappagurung iya berarti itu ijazah untuk dipakai. Jadi kui disappai matu taruntu silakan pakai. Insya Allah jaji. Barakah. Jadi itu sappai aja nak ya tal. Karena saya diijazahkan hanya untuk mengamalkan, bukan ijazah mursyid. Kemudian, iyana onnae sininna nabie ina massalawa maneng lao ri nabitta. Naiya tona tu ampai nabitta, nabi mancaji imam para nabi dan rasul. Jadi maderri ka tu iya, Pak, mannawa-nawa makkeda, iya memang toji ro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina okko maneng mettiro tae maddengero, makkatenni. Apa wettunna naipammeraja Nabitta Isra, kan alena pimping sempajangnge. Okko Masjidil Aqsa, alena mancaji imang, 24 nabi dan rasul maccio mancaji makmum okko monrinna. Jadi iyanaro pasang makkeda Nabitta memang to tu imanna sininna nabi. Makkiro. Kemudian, iyaro salawa'e, Pak, magi nato massalawa, apa meki male syafaatna Nabitta. Na iyatu syafaatna Nabitta lima, lima onronna. Nomoro siddi ko to melo mate. Yang kedua laleng kuburu. Yang ketiga ko titian siratal mustaqim. Yang keempat okko mahsyar. Yang kelima, ya itimbang ya malae. Lima tu onronna. Bahkan tamani ranaka tauwe mallo lisu mopi Nabitta malai. Iyanatu ampai engka ko tu paddoangeng tu, "Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi mangkalinge bangnge, bali iyatu bangnge. Nappa ko massalawa lokko ria, nappa mubaca doanna bangnge. Lau iya ko mupigau iyatu, pasti mulolongeng syafaatku matu suri monri. Iyanatu nengka nakkeda, "Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Iyanatu ampai tau panrita makkeda ina, iyana battauwe onro ko hamammekko ko cinampa attolikko, angkalinga iyaro bangnge, mubalini, nappa mubaca salawa'e, nappa mubaca paddoangenna bangnge. Magai, Nabitta pa matu mewai. Janci itu satu. Yang kedua, ko meki lolongeng syafaatna Nabitta, ancaji pabbangngi 5 taung. Muazzin 5 tahun. Engka tu haddese'na Nabitta, "Man a'zana khamsa shalah summa mata fadakhalal jannah." Nigi-nigi tau bang lima wettu degaga tolai, natakko mate iyatu essoe, ise suruga. Tania imang, pabbangngi. Iyatu ampai kene wedding ipitte-pitte jama-jamangnge, Pak, lebbi remui bangngi ne mancaji imang. Magi yase memang titu bangnge na imangnge, Pak. Apa magi na yase bangnge, nasaba dega apa terlambat. Engka kapang ba pura pi batte nengka. Ka degaga to. Yo pokoi mamadari me pikama te nengka lolo. Iya. Makanya itu pabbangnge yang kedua suku sempajang sunat. Iya. Jadi penatama wettu nengka memang. Yang ketiga pabbangnge alena molli tau, imang napimpin tau engka. Ya se memang itu pabbang. Itu ampai pabbangnge, Pak, jama-jamang makanja ladde. Kanja. Iyo ko imangnge engka memang tonronna matanre. Tapi imang tongeng. Biasa wa gurui tasawuf na imangnge, Pak, de utemma usalai. Nappa ka makkeda de wancaji imang. Makana kenro-kenro, Pak, nasorong ate mancaji imang, de wancaji imang. Okko lagi pesantren de berani mancaji imang. Saya ndak berani. Pak, biasa ka magguru na de utemma. Marejji memang tu ya guru ya tu imang itu. Iyatu ya ampai, Pak, lebbi remi mancaji makmum. Memang mancaji imang. Jadi itu nama gampang, imang jadi nama gampang. Aja lalo tacapai itu makkeda nigi-nigi maju, aja lalo. Iya. Arua uleng mattasawuf imang de utemma. 27 pakkutana de ulle bali. Itu rajin apa? Oh, yo pokoknya yolo bawa mi tettong ai maega. Itu ya ampai imang-imang riolo e, makkeda de na makanja ladde tajwid na kada aja. Ndak usah protes. Wedding jaji de na makanja bacana tapi makanja paringerrang. Pak, make ga tau maka kanja bacana masalah paringerrang. Iya. Nah, iya ko sempajang tellu, Pak. Gerakan, paringerrang sibawa baca. Makanja bacamu belum tentu paringerrammu makanja. Magi Imam Syafi'i nakkeda sappai purae mabbaine. Sebab iya ko makkallolo mancaji imang, maderri anakna mitai nanawa-nawai. Iya. Iya, poko tau pura mabbaine ka, de na mega ladde nanawa-nawai. Taddeni sesa iyaro. Iya. Walaupun syarat itu tidak harus menjadi mutlak, makkeda harus tau pura mabbaine. Tapi sapa mati makkeda kega makanja bacana, kega mega hafalanna. Makkiro. Tapi iya tu iya imang riolo de tu nengka wanu, Pak. Biasa engka imang tu makkeda mangaji riolo. De upermasalahkan. Magai. Na de nasalah. Iya niku iko baca nasalah, iya ko alena de nasalah, Pak, makko metto miro nisseng. De tomi natuju. Kan begitu. Biasa waktu tenang ko guru, ulama saya pernah tanya, ulama qiraat. Makkadaka magani ero tau mabbaca Fatihah de na makanja batina baca, maderri engka salah. Nasa iya ko makko memang tommi ro nisseng itu de nasalah. Apa iyaro agamae de nakenna ilala tau de napahang. Iya ko makko tu nisseng de nasalah. Iya mi ku iko baca makkoro salah itu. Makkiro. Jadi ka engka to kanja na tau bodoh. Saya tu ndak biasa. Makkeda de, wedding jaji de na makanja bacana tapi okko paringerrang na makanja. Nah, naiya ibadah, Pak. De gaga, Pak, ibadah nassuroangngi Puang Allah Ta'ala, de nawedding to pigau dua jama-jama sempajang bawang. Iya ko to mappuasa ka weddingngi menontong. De narusak puasa ko to menontong. Tapi assempajang ni gare tanontong. Iya. Iya haji wedding ma-HP tau. Naiya sempajang de nacocok. Iya, de gaga ibadah, Pak, totalitas memang. Maccio maneng watakkale, nyawa, alusu'e, sujud maneng, kecuali salat. De metto gaga. Nappa ni de metto gaga ibadah, Pak. Wedding, iya haji, wedding kesa badal. Iya ko de na to mampu makkeda, de na ulle mapeddi unuttuku na. Iko na menre Makka mupatujui, iko na haji enggak, namanya badal haji boleh. Puasa de nirulle wajang kesa pidia, ko de nulle mappuasa. Wedding topa ko to mate na de nasalasai anakta tolai, namanya qada puasa. Wedding, sekkai wedding appalaloang. Tapi iya sempajangnge de na mejaji. Tetta iko jam, makkeda iya malasa, de mulle tettong itu dah. Ini mulle tudang liu bawang no. Iya ko liu de mulle isyarat mana mau pakai, tabanya le morok ile tele musuju. Iya ko de na missa pakai isyarat, oli ni kui mama sempajang ko. Pak tau mate maniat. De na wedding. Iya kene wedding, Pak, makkeda tau pajama makanya, ipodang Pak baine, makkeda iko nalo masigi massempajang loro kedua patuju ka cica meka yalo galung. Iya, de na cocok. Maka ibadah inilah, inilah sebenarnya. Iya ko tapakanjaki moi sempajatta, iya pokok. Pakanjaki moi sempajatta, insya Allah. Engka pattulunna Nabitta matu asrimo. Aja na tamabela magguru maga, assempajang bawang. Iya namakanja na sempajatta, insya Allah. Sempajangnge pokok. Ko karakter melo bicara sempajang. Iya namakanja mo sempajanna nana, insya Allah maccio akhlakna makanja. Iya namakanja akhlakna malomi Pak Guru. Tapi iya na sempajangnge masalah itai. Masalah mana tu lo monri. Itu ampai makkeda de. Namo maga rajinna Pak sempajang, makkeda de wisseng bacana, de cau gampang. Fatihah min Allahu Akbar, syahadat, salawat, bere selleng ini tu baca sempajangnge wajib. Iyaro lianna sunna maneng. To? Allahu Akbar wajib. Allahu Akbar kabira. Atau Allahumma sunna ni baik tita. Fatihah itu wajib. Surah munrina Fatihah sunna. Roko'e wajib, bacana sunna. Tokko pole roko'e wajib, bacana sunna. Sujud. Ya ko dega tapala ko roko, roko bawang ni. Nah, iya mitu roko'e wajib, bacana sunna. Ya ko de tapala iya tu aja na. Kedaga ni baca, kada bani idi manipong, idi manipong, idi manipong. Makkiro. Tokko pole roko'e wajib, bacana sunna, sujud'e wajib, bacana sunna, duduk di antara dua sujud wajib, bacana sunna, sujud kedua wajib, tahiyat pamulangi sunna. Iya ko matterruki makkadde tetap sesempajangi. Mak iya mitu wajib, tahiyat sahada'e, iya mitu wajib, okko tahiyat sahada na salawat. Bere salawat atau wajib, lawa bio sunna. Jadi lima mi baca wajib itu. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawat, bere salawat. Na iya engka tau de napala iya limae pa ko ganre mate bawang. Makunru tongeng. Iko alasa makkeda de wapala bacana sempajang Ustaz, de wassempajang, de nitarima iya. Na maka jitu gampang. Makkeda de wapala isenrekang roko, isenrekang assara, lao bani mabbere jama. Iya nakkampa napui makkampa toni. Maga mana de tulle maccuri iya. Iya mi jaminan, he. Iya mi jaminan. Apa makkeda Nabitta, iya massempajammo, iya apa jami ko suri monro. Apa engka iya syafaat, Pak. Apa iya ko tau yaleng syafaat, tau madosa mi. Iya ko tau iya masina salama ni, engka iya syafaat. Iyaro syafaatna Nabitta, tau de naganna amala'na ibantu. Engka mi tau yaleng syafaat langsung, okko Nabitta, termasuk orang yang sudah bermimpi ketemu Rasulullah. Iya napura moto mannippi siruntu Nabitta syafaat iya. Makkeda pekko amalanna mannippi siruntu Nabitta, salah satunya aja tamacai 40 essona 40 wenninna. Iya. Insyaallah. Iya ko gennai 40 essona 40 wenninna de tamacai, maddengngo tu docila tau. Mengngi. Iya ko maddengngo docila tautta, aja tatutu. Assalawaki lao ko Nabitta. Kemudian berdoa. Nasaba makkeda Nabitta, de naddengngo docilinna umatku kecuali saya sebut namanya secara khusus di hadapan jamaah para malaikat. Tasbihnya malaikat sehingga tembus ke telinganya berdengung. Itu ampai nattia tau panrita itu tu ko maddengngo docila tau. Karena itu salawat kita langsung kepada Rasulullah. Yo pui di biasa ko maddengngo tappai werru. Atau lai tutu nappai pakkuai. Jangan, kecuali telinga kiri itu itenre nappai baca la haula wala quwata illa billah. Itu. Itu tolak bala. Jadi, itu salawat. Yang kedua, ko meloki lolong syafaat, assalawaki lao ko Nabitta, ko wenni Juma'i akkasiratu. Itu hadis sahih. Wenni Juma'mu bawang. Aga baca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya bamoro tabaca, akkasiratu ko wenni Juma'i. Tarutingkangi materru. Syafaat ya. Iya ko de tulle iyaro, tausahakangi nagenna 100 tau massempajangengngi ko to mate. Iya nagenna mo 100 tau massempajangengngi ko to mate, suro millau doangengngi, syafaat. Ini. Jadi, engka tu lalenna, Pak. Kemudian, iya ko de tulle lolongeng iyaro, engka pappagurunna Nabitta. Puang Allah Ta'ala jaminang. Kejaminanna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi bacai, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni. Namate iya tu essoe, Puang Allah Ta'ala jaminanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya pajjamingi tama suruga. Makunru tongengngi ko de tapala. Tapalani? Hah? De tapalai? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalai? Iya, ko de tapalai, ko rewaki matu, tulis Sayyidul Istighfar, okko Google. Sayyidul Istighfar, pangulunna istighfar, muncul itu. Nappa tapala iya, insyaallah. Itu jaminan dari Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, iyanatu nassabari ibellisi menangis sampai matanya bengkak. Boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Iya ko de mopa tapala iyaro, engka maponco ladde. Wettunna pole Nabitta ko naraka maccenne, maccenne ko lalenna naraka, mita maneng paccalangnge, massu i saliweng, giling-gilingi naraka natanai, "Hai naraka, engkaga wedding nabaca ummakku na de natama koe?" Oke. De Nabitta, apa nasa masessa ummakku ko tama koe? De nasalama. Engkaga wedding nabaca na de natama? Makkedai naraka, "Engka Muhammad." Iya ko nabacai ummakmu akkatellu, lau tutu pintukku na de natama. Coba. Dua lappami. Iya na de tongeng tapala iya makunru tong. Doanna maponco, "Allahumma ajirni minan nar." Tapalani? Alhamdulillah. Iya naro tabaca. Dua tu haddesa'na, tellu atau pitu. Iya ko makkedai tellu, berarti tattutu pintunna naraka, ko haddesa'e. Iya ko pitu, makkedai iya ko matei, tama suruga. Coba. Idi mani, makanya tu ko mangaribi, wekkapitu. Subuh wekkapitu to. Loro, assara, issa katellumi, magai. Nasaba mangaribi pagi dan petang. Iya ku ibaca wekkapitu ko mangaribi na to mate, iya tu sebelum ele, surugai. Iya ku ibaca ko subuh ko mate sebelum mangaribi, isa surugai. Nakenri melo mate ko de nokkoro. Iya ko de napura mangaribi to mate lettu subuh, pura subuh lettu mangaribi. Dega onroi onroi mate lainna. Makanya ta amal kabani ya. Allahumma ajirni minan nar. Iya ko imangnge bacai, Allahumma ajirna minan nar. Napaccui makmunna. Iyanaro tabaca. Tapalak moto? Hati-hati ki, salah teppukai. Makkada kammaki, Allahumma dakhilna minan nar. Iya ko Allahumma ajirna, iko tapabelaika minan nar pole naraka. Iya ko makkadaki Allahumma dakhilna minan nar, iko tapatamaka ranaka. Makanja siseng. Cedde tu bawang. Iya. Oke, ini doa yang paling pendek ini. Iya ko de tullei, tania baca, tania baca, engka ciddi, salama, tania baca, aga, aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyanaro yaseng rahmatan lil alamin. Aja tasussai padatta rupa tau, ku imang aja tasussai makmum. Maka lampe bacana de namerroko. Iya. Makmum aja tasussai imang, nappai tellu ayat nabaca tuli massemmeni. Aham, aham. Tonganna roko no. Iya. Ustaz aja tasussai jamaah, maccarama tiap aja. Cakkaruddu ni tena tuli maccarama mopa. Jamaah aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menit maccarama tuli cengari ni jam. Ya, lakkai aja tasussai baineta. Isuro maccenne, deni ele dibalanca. Baine aja tasussai lakkaita, makkebbi, deni jampang. Iya. Mega tu makkunrai, Pak, makkoro, makkebbi ni lakkainna deni jampang. Na iya tu oroane ko menre syahwatna, sitengngani otakna makkanre. Iya. De metona normal. Iya. Magi na mega perceraian terjadi karena wanita tidak sempurna melayani suami. Makanya kenapa wanita itu dilaknat ketika dia tidak melayani suami dengan baik? Karena memang di situ susahnya suami. Ko meki mite maja nyawana lakkaita masumpa pappeneddinna, jangan layani. Okkomi tu monro lasanna. Makanya maderri taneneki lo kantor, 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 kantor. Masalah ni. Kilo galungnge, galung, galung, galung. Engka ni lau. Pada metona normal, Pak. Makanya banyak orang rusak itu, laki-laki rusak karena wanita. Nah, de metona normal, tak de meto tak normal. Iya. Itu ampai suara mendayu-dayu itu dilarang. Ya teng itu. Aisyah, Aisyah. Makkunrai na mega, "Assalamualaikum." Iya namanya makkokkoe. Mendayu-dayu to di suara, kello-kello to di pada ulla. Mega makkoro, matitto. Tama kamara, mappatuo lampu, pajala HP-na. Nappa matitto, nas, aku pengen dimanja. Iya. Tajagai, jagai keluarga ta. Kondisi sekarang berat. Apalagi aroanewe, oh, matanre ujian. Idi makkunrai tajagai lakkaita. Pak, de tullei. Tatanai gane, Pak Kesbang pole mewakili Pak Bupati. Siaga perbandinganna pendudukna aroane makkunrai ko Soppeng? Pasti di atas 1 banding 7 lebih. Iya. Bayangkan ni, pura mabbaine aroane ciddi, berarti engka enneng anak dara de gaga tawana. Iya na bahaya. De nakketawa. Depi gaga janda, iyatu janda bahaya to. Iya. Na iyanatu janda magala minnau lakkai. Iya. De to gaga koe. Udah memang ni, apa iya biasa, Pak, sandala ni, ni tauwe, ulaweng ni, ni tauwe, sepeda ni, ni tauwe, maka namo lakkai ni, ni tauwe. Iyana de na makanja bobona sabaraki. Na idi matoje itu masalah. Tacoba ni gare, ongkai lakkai tapole, langsung tapalio ko poppatta. Nappa tasapu-sapu ulunna, kada istirahat ni jolo deng. Tetta tuli nasengaki. Na tania lolona makkunrai cantikna na masengareng. Iya Khadijah, Pak, 40 taung umuru'na nasiala Nabitta. Makkunrai macoa. Tapi makkeda Nabitta, iya ko de nisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Magai? Nasaba makanjai batena boboi lakkainna. Pappattongan, Ibu. Makkitu, aja takkeda malolo ka maga, namo malolo isalai toi. Magi na mega rone nalebbirengngi ko warkop e naiya ko bolana. Pak, iya ko ki warkop e tama tappa itanai, pesan apa, Pak? Minum apa? Iya ko ki bolana, keo pole, mau napang, pang, oh, we. Maneng kemana makkunrai na cau-cau jasa. Iya. Iya ko engkai pole lakkai aja na mega pakkutana, iya bana ro tatanaiang, aga waktu duareng, kopi, teh atau air putih. Ko makkeda wae putih, de talena wae putih, ko pura ro tabau ni sarana tappa istirahat ki jolo, de meka lo masarangi anre. Manyameng pappeneddinna. Makkomo garo bateta boboi lakkaita. Ya. Yang kedua, tingerang, magi Nabitta nasuroi, karena Nabi itu tidurnya tidak lama, maderri siwenni de natinro. Bettu lettu ele de natinro. Kadang dia tidur cuma setengah jam. Tapi onronna matinro Nabitta kenroi, okkoi poppanna Khadijah. Karena saraf batang otak itu adalah pusat saraf. Sedangkan kulit yang paling lembut itu adalah paha wanita. Ketika kulit itu ketemu dengan batang otak, maka itu langsung menjadi terapi. Ahli psikologi mengatakan, tidurnya orang di atas paha perempuan itu 10 menit mengalahkan 2 jam di tempat tidur. Itu kualitasnya. Iya, ini sudah diteliti dalam ilmu neuroscience. Tapi biasa ka tapaliu lakkaita ko poppatta. Tacobani gare tesi, tapaliu ko poppatta, nappa takkatenni ulu'na. Tarik ke belakang begini. De nagenna 5 menit tu natinro. Itu caranya menterapi luar biasa. Sibalikenna, iya tosi makkunrai ko matekkoi, tasapasanre okko arota idi sebelah kiri. Nappa tasapu-sapu pappali-palinna, itu menghilangkan stres. Makanya narekko engka makkunrai manguriwa, melomi mana, naliwa peddina, tapasanre okko arota, 40% rasa sakit itu akan hilang. Itu barakka'na iya tu mappasanre okko arota. Mega apa tu lakkai mimi mana bainena tu. Olena mi naurus. Lakkai gimpe tu iya tu. Iya. Itu sudah diatur, Pak. Makanya ya ko tacceri sunnana Nabitta luar biasa. Termasuk makanan, magi aro anrewe natteangi Nabitta to majjeppu mabela. Lenna anre ko baki de nawedding matte kepada eskapator liman. Anang kamana lima maka bela loro. Okkoena yolota tala. Ya nangka tau okkoemi yolona nala, de nasiladda lao lellungi dalle'na nangka pole. Itu kunci. Magi makkunrai ko manre niattea ko makkeme nabukka timunna. Iyami ko timpu na tabbuka timunna, ko makkema itu tattutu. Laki-laki tidak, hanya perempuan. Itu ko makkunrai makkema, itu natutu. Aja nabukkai, aja napada roanewe macceppa. Aja, magai, supaya setiap malam suaminya pengantin baru. Komeki paham. Itu. Tapahami, Bu? Makunru tongangi ko de tapahang. Iya ko tattutu i timunna iya se'e, timunna iya wae tattutu to. Tapahami? Oh, nappai napahang. Itu. Okkomi tu monro, Pak. Makanya sunnah Nabi itu luar biasa. Betul jalankan itu luar biasa. Magi Nabitta karoma nasuroki manre tellu. Ganjil, 1, 3, 5, 7. Nasaba iya minang cipa bura ko ganjil. Karoma itu air hujan bisa jadi obat. Ah, makitu, Pak. Iya tu ampai barakka itu. Termasuk beppa ya, Pak, aja tami tau manre. Bembe aja tami tau manre. Yang penting tabacangi salawat. Engka anakta alergi, makkeda alergi udang, tanasuangngi urang, nappa tabaca salawa, tapoda mani pabbicara ogi, napake tomatoatta riolo. Polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, yanu polokko tu Nuru Muhammad ipancaji, tama ko musiruntu mancaji pabbura. Tasuro manre, pajani alergi. De namelampe tu bacana, Pak. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Agi-agi alergitta, iyaro tanasuangeng. Iya ko Indomie, nasuangeng Indomie. Iya motu tabacangi, paja iya tu. Itu ulama kita dari dulu temukan itu. Iyanatu ampe ko melo manre nimmau jolo. Nabacangi salawat nappa nemma, naseng alusu'na ipatama jolo nappa kassara. Itu napake. Ilmu itu. Makkedai gurutta, degaga tau nakenna racung ko iyatu napake. Ya ko meki manre bembe, baca bani salawat. Ini ko de tayaki matana allo tatu. Itu kuncinya. Ah, kemudian ini sudah 1 jam saya bicara. Iya, pas. Iya, nama takko bangikku sijani. Pas setengah jam, 1 jam ini. Kemudian kita bermaulid tetap make kearifan lokal. Engka batalloka, engka tello. Sebenarnya inilah yang menjadi hakikat maulid. Ko meki mita sipa'na Nabitta engka koro. Lempu, jujur. Apa de tu ga batalloka majjekko. Kaga batangutti majjekko. Ndak ada. Ina tu nakkeda tetto batakko nasaba lempuna, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tama pasileangeng alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunana lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Iyo putidi tomatoatta riolo ko mellau sompa napagguruangeng Abu Bakar tatonri oloku, Ali tatonri atauku, Usman tatonri abioku, Umar tatonri monriku nasalipuri Nuru Muhammad barakka dola kumpa iya. Tania baca iya tu pappakeang. Abu Bakar tatonri oloku pajokkai lempu ena ko loko sompa. Ali ri atauku urusi agamae, Usman ri abioku maccio tu lino. Sanre koko Abu Bakar Umar, warani patu tauwe najaji. Jadi ko loko sompa alempuko urusi agamae naccio lino. Apa pada itu lono ya ko mattanang ase ko itu tu serri. Tapi ya ko mattanang serri ko de tu natuo ase. Jadi ewaiwi agamana Puangnge naccio dalle pakuli malu berbuat saja. Sanre koko waraniangengnge. Iyanatu ampai ogi ko lai sompa tellu tu nabawa. Ujung, tiga ujung, ujung lidah, ujung keris, kemudian yang ketiga ujung kelamin. Ya ko loko sompa ujung lidah, ya ko de mujago mabbicara ujung keris mupake. Asagga sisakko. Iya ko de mupellorakko de to mujago mabbicara, sappa banni tau sogi ko tu mupubaine. Ujung kelamin. Makanya Bugis di mana-mana bisa berlaku. Nasaba itu pasangan. Ya ko loko sompa na degaga muappunnai itu tellu aja mujokka. Iya. Makanya Tenggarong, orang Bone mau masuk ke sana, gurunya Sayyid Hashim itu kemudian mengislamkan Raja Kutai. Makanya Kutai itu diganti menjadi Tenggarong. Itu bahasa Bugis, tanggana arung. Nah, itu. Jadi itu caranya. Karena diserempet Hindu. Kemudian lewat Bali, itu Bali pastinya masuk ke Pattaya, Thailand. Makanya Thailand, Bali itu Hindu. Siapa yang bawa itu Asoka. Ada yang sempat terdampar di Kalimantan, makanya Raja Kutai itu agama Hindu. Tapi untuk nawalli engka tama wilayah Indonesia tahun 1600. Makanya mengislamkan seluruh penduduk. Sukkuruki idi tomatoatta, walli pasallangi appona Nabitta dari Yaman Hadramaut, namanya sukunya Al-Katiri. Kalau di dalam agama disebut dengan Al-Kasiri. Hanya natu ampai dia simpan namanya di makanan. Karena tu makkeda Katiri salah. Itu Al-Katiri salah, Katiri mandi, Al-Katiri dinding. Itu sitonganna. Namanya solawat, makkedaki suwella. Iya. Apang makkedai afwan. Paso makkedai fasalli li rabbika wanhar. Barokah, barokah, makkedaki barongko. Maka domi matiti mutai di ogi. Basara i pabbicara ogi. Makkedai barokah, makkedaki di barongko. Makkedai solawat, makkedaki suwella. Gitu kan. Itu Al-Katiri sholah, makkedaki Katiri salah. Salah memang niro. Itu. Jadi memang itu sebenarnya, Pak. Werre, berre. Werre dari kata wara, berre dari kata birrul walidain. Makanya ko engka mappabbottingi nampori itu berre. Tania werre nampori, tapi berre. Kenapa dia mengatakan berre? Karena birrul walidain. Ya ko mennasi makkeda werre dari kata wara. Itu caranya ulama mengislamkan nama-nama. Cuma de ripake di ero. Iyanatu ampai deppana tomatoatta idi makanja mana jompo-jompo tompo suwella solawat. Apa gitu? Yopo beppana namun de gaga. Gimana gasanna? Inilah cara mengislamkan. Tello, kenapa magi na tello? Nasaba tello simbol syariat hakikat ma'rifat. Tello e mato simbol manusia, degaga tello makanja libunna degaga tau sukku pakanja. Kemana jana? Makkeda ustaz e makanja, namu ustaz engka to jana. Degaga tau sukku pak gimpe maneng. Katau rajin lo mabbere jama tapi maka sekke massumbang. Katau tau magala massumbang de naka diruntuk ko masigi. Katau tau rapa songkokna maloi bidana tapi degaga bali bolana newa sicocok. Iya, engka to tau ko ite modele'na degaga tangerana nalabu esso, tapi dega tau newa sisala. Engka to tau degaga sikolana tapi maka kanja batena mabbicara. Engka to tau maka tanre sikolana tapi nacapa maneng tau, degaga tau sukku, Pak. Degaga. Pasti engka kekuranganna. Namo lakkaita baineta makkoto makkeda makanja lakkaiku, dega makko. Tau sicanringi mi atu tuli makkeda makanja. Pak, mabessa tu oroane ko macanring mopi. Mabessa. Apa kubelikan saya nasi goreng sama dong apa? Wah. Bagaimana pulsa? Wah. Sisenna pura mabbaine maderri marakka pina pegawai bank massu dini. Iya. Makkotiha. Makanya tidak ada orang sempurna. Aja takkeda sempurna te pejabat pemerintah kita tidak ada yang sempurna. Makanya rakyatlah yang sebenarnya harus mendoakan. Saya sering jengkel itu, Pak. Selalu menghina pemerintah. Menghina pemerintah. Ini tagut, ini anu. Saya mengatakan, bagaimana bobroknya pemerintah di masa Nabi, sebelum Nabi berkuasa, tapi Nabi tidak pernah mencaci. Justru dia mendoakan mudah-mudahan diberi hidayah. Idi passempajang iya sangalewi de napaja, kafir, tagut, ini yang jadi masalah. Ini karena menyimpan dendam kepada pemerintah. Padahal pemerintah itu serba salah. Apa degaga, Pak, mabbage-bage nasaba kampanye, de nabbage nasaba sekke. Iya. Makanja, maja ilalengnge nasaba ditari lappasangi bale, mancikolla bale, tanangi loka. Sana makanja lalengnge nasaba cappu manuku naleppo to gara-gara makanja laleng. De metto nengka namanyameng pemerintah. De nengka. Iya. Coba nih kan. Tidak pernah, Pak. Jadi, iya, ko mettoki Luqmanul Hakim pura nates, napodangi anakna, makkeda mego mitena, engka ga nengka ko jama tu dega tau pasala. Terus talo murenreng, narenreng alena, narenreng anakna, rukkai monri. Nadapi cide kampong, nasa tau matoa pabodona, mata naisia. Mana kepuru-puru si alena malala, karena menre se, sana menre duai. Nadapi cide kampong aga nasa teh, nasa tau palemuna nyawana, nakka duai untai namaka tana, de manenna mitai. Ite gede. Napodangi anakna kada noko pe nak namaringang-ringang. Nadapi cide kampong nasa la tau matoa palemuna nyawana, napallalang anakna nappa alena maka ja nyawana ase tudang. Napodangi anakna kadeko pe na menre na iya no. Nadapi cide kampong nasala na anak padorakana napallalang ambo'na nappa alena yase. Tadi kan. De nenre sale, menre dua sale, menre ambo'na sala tu, menre anakna sala toi. Nasangala ko pe aju na yule iyo ontae. Depa natama ko kampong nakatelesse ko tau jangan melo lalo. Begitulah pemerintah, Pak, serba salah. Natetapkan dilarang dulu. Oh, ini rasa macigau to natoro mana. Namo kamanya na to matoro. Sisenna nakenna Covid, maega nakenna, nasa pemerintah de najampangi rakyatna. Weh, na iko makaddo. Itu kan. Ini yang susah sekarang diatur. Karena melahirkan kebencian. Makanya tillau doangengngi. Pada midi makkunraie. Aja takkeda manu lakkaiku, manu lakkaiku, tillau doang bani, Pak. Magai doanya perempuan tiga kali lipat dibanding suami. Meki gamite orang hebat, Soeharto orang hebat, tapi ketika Ibu Tien wafat hancur. Habibie orang hebat, tapi ketika Ibu Ainun wafat selesai. Susilo Bambang Yudhoyono sampai hari ini. Dua periode dia presiden, tapi ketika Ibu Ani wafat sampai hari ini tidak bisa bangkit. Kenapa? Siapa yang sukses, lihat wanita yang ada di samping. Makanya saya kasih tahu laki-laki, orang yang paling tinggi cinta dan kasih sayangnya kepada istri, itulah yang berkah hidup. Itu kunci. Sisa tacairi baineta, siulangi manrasa-rasa ko kehidupan. Iya ko meloki mitai kehidupatta mabbarakka, malomo maneng aga tau rusu, perbaiki cintamu kepada istri. Tinggi kasih sayang. Makanya nengka oroane coba-coba selingkuh, coba-coba mancaji masalah, kemudian bersih natitai, namo maga tanrena usahana akan hancur itu. Karena itu janji Allah. Makanya poda memang berpikir dua kali kalau mau berbuat sero. Kenapa? Duniamu, akhiratmu, dan hartamu akan hancur. Itu kunci. Jadi magampang, Pak. Ko meki lolonga barakka, napakanjaki bani pappujita lao ko beneta. Insya Allah, mubba tu barakka. Ini tuh. Makanya Nabi kasih sayangnya ke istri luar biasa. Kemudian, Ibu, paling modal. Pak, mega makkokkoe kedo salah. Mega to salah kedo. Benrupa tu engka kedo salah, engka to salah kedo. Pabburana, iya ko subuh Jumat pertama, setiap subuh Jumat. Bulan pertama, bulan Hijriah. Jumat pertama setiap bulan di bulan Hijriah. Takkibbuarengngi wae pella lakkaitta. Engka paddoangeng, inna anzalnahu baca, kui garu. Tapi ikuti arah tawaf. Pada arana mattau-mattau eppa berlawanan arah jarum jam. Tagaru lao makie. Nappa tabacangi inna anzalnahu, tattettukangi siru ko tengngana kacae. Tapi aja takkai Sebelum paja macenne wae, tabacangi inna a'tainakal kautsar. Nappa tagetta, nappa tapinungang lakkaitta. Sesanna tainungi dengan membaca surah Al-Kautsar. Degaga tau iceraikan okko lakkainna tu itu namal. Itu kunci. Tapalani, Bu? Akkibuarengngi wae pella lakkaitta ko subuh Jumat pertama setiap awal bulan. Nappa tagaru mengikuti arah tawa, baca inna anzalnahu. Iya ko tattetukengngi siro ko tengngana, baca inna a'taina, pajapi macenne wae takkai siro. Talengngi lakkaitta minungngi, sesanna tinu tabacangngi inna a'taina. Insya Allah de naceraikangngi lakkaitta. Makanya di arone ko meki salama, tacappuri kopitta ko subuh Jumat pertama. Iya, meki salama. Terakhir, penutup, saya wasiatkan, iya salawat lokko Nabitta, engka ciddi salawat, Pak, saya ambil di beberapa ulama, diijazahkan langsung. Tapi, we, mabbarakka tongeng. Barakka tongeng tu, Pak. Saya sering ajarkan, barakka tongeng tu salawat. Itu maponco. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummah. Barakka itu. Insya Allah. Saya ijazahkan itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subuh. Insya Allah. Pada tu wae bosie dalle. Iya. Tamalkan, pakanjaki sempajang tu tamalkan, insya Allah. Tapalani, Bu? Hah? Depa? Awe. Kecuali kan maddupa-dupa, Pak. Iya ko imang biasa tennero napake. Iya ko imang, wal laili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ko melabu matanna esso. Iya ko macellani matanna esso, tabaca iyaro eppa e surah. Insya Allah, de takasiasi. Lettu wija-wija itu jami de natakasiasi. Idi imang. Iyami narekko de gaga tulle jama monro bammi bolae atau mengajar di pondok, de nasiaga gaji, de nagenna gajie, engka tu. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabats. Itu dibaca. Iya ko demo patapake ro, katu sikiri'na ulaku ke. Subhana man halakani walam yansani minar rizq. Iya nanre mo bali bolata tattaki manre, Pak, mapeddi wettakku de nabawang. Iya ko mannasu bale bali bolata timmaui. Iya ko timmaui ro temma i elota, nappa tabaca katellu, taniakan, insya Allah nabawangi mati. Ina riasa sikiri'na ulaku ke. Tapi iya ko tau malolo aja mupake. Tau matoa mi ko de naga makkaresongi, ayaro tapake. Iyanatu nengka ula mallili okkiwana batue, Nabi Sulaiman cukke i tongka, nappa napodakkada ulaku tu iya. Apa manu-manu bawang yanre, bere-bere gettangengngi tama, karena dia tidak bisa keluar. Iyanatu nakkada engka tu ibaca, de to salai bola, nabawangi te anre. Nah, iya tu. Biasa wettukku makkuliah upake. Pak, bali bolaku tau Palopo. Iya wai maui makkada makkapurungi. Apa makkada anggota baca joddong itu manre kapurung. Betul itu, Pak. Jadi saya itu sering nganukan itu. Jadi engka tau, Pak, saya pakai itu. Itu ku makkuliah, makkokko to mana dia pakai. Jadi, apa ero? Subhana man halakani walam yansani minar rizq. Baca katellu pallawangenna asbangi sibakkamae, akkapitu ko mangaribi, tiga kali sesudah sholat, insya Allah. Iya nengka gaga tacinnai, iya lalo pada guru tekong ka gaga macinnai, ingerra bawanni mubaca iya. Dena metta tu nengka tau bawang. Nah, itu yang diamalkan. Tapi aja tu ditapake, manci tau kuttu matu. Iya ko de gaga tu le mala cara mata mappammula pammulanna lettu cappana. Iya tu na ciddi tale. Ko de gaga tu le mala. Jadi, kita itu sebenarnya, Pak, pura najancini Nabitta syafaat, pura najanciki. Akunruang tongeng mani ko de tasalama. Makanya, ciddi kuncinna. Takiringa bawanni Fatihah Nabitta setiap meloki matinro, sibako puraki massempajang. Bacangi Fatihah, tillaui barakka, salamaka. Makanya itu sitonganna ko pembukaan begini tadi, itu mestinya dibuka bukan dengan basmalah. Tapi kita membuka dengan Ummul Kitab. Suratul Fatihah. Apa itu Suratul Fatihah? Cek kosong. Degaga isa'na. Istilahna agi-agi meta lisereng. Makanya ko nadapini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tillauni barakka'na ko. Tillau barakka'na aga tillau, nappa tapatteru. Itu makanya dibacakan Fatihah supaya mabbarakka. Jadi apa tu isa'na? Engka sitonganna itu pujian, tapi makanja ki liser untuk idi. Ya ko dena iyaro, ya Rabbana atina fid dunya hasanah. Iyanaro tapake. Wala ko gurutta Kiai Tadu Usman langsung dari gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Makkeda iyatu na Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, degaga isa. Makanya disebut doa sapu jagat, Pak, degaga isa. Sininna isa na lino wedding pertama. Rabbana atina fid dunya hasanah, leppa ko deceng aganna lino macinna illau. Pallisa iko. Kosong mope tu. Jadi Rabbana atina fid dunya hasanah, leppang illau. Iya ko oto, tillau oto ko. Iya ko wija-wija, tillau. Istiqamahkan 40 hari. Rabbana atina fid dunya hasanah, leppangi deceng aganna lino tacinna tillau. Wa fil akhirati hasanah, tillau yonnae nanti deceng ko suri monri. Wa qina azabannar, tillau aja nagessaki api neraka gara-gara iyaro tillau. 40 hari aja tatolai, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda gurutta, pallisa iya doa sapu jagat. Ya, Pak, depa tu naliseri Puang Allah Ta'ala. Ne, puja utanrei tu, Pak, dongeng ko dena riseri, matteru-teru tu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. De nissengi nai. Itu nakkeda pattasawufu e, napakosong. Tapahani to? Agi-agi meta pammulai, Pak, berhubungan sibawa baineta, nataru limanna baineta ko arona, attulakkangi lima abiota, tapajjello i menre itu tabaca. Rabbana atina fid dunya hasanah. Iya ko bupati tillau, tillau. Iya ko camat tillau. Iya ko tau panrita tillau. Iya ko parampok ko mati tillau. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta, mancaji tau panrita memang inajaji. Mancaji bupati memang inajaji. Nah, iyanatu nattarikaka tai riolo mattau-tau dena memang pagguru. Makkeda sappa isa'na doa tellu lappa. Makkeda sadda pammulangnge sibawa manemu iyatu. Tapi dia pagguru ngukur. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.